Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube saya. Kali ini saya akan membagikan video obat alami untuk batuk dan grog-grog untuk si buah hati kita. Di video kali ini saya akan menderes air laos. Oke, sebelum ke video jangan lupa like, subscribe, komen, dan bagikan ke teman-teman kalian semua. Oke, langsung saja ke video cekidot. Ya, untuk langkah pertama kita ambil 2 batang pohon laos, lalu kita potong ujungnya. Untuk hasilnya kurang lebih seperti ini teman-teman. Nah, untuk langkah selanjutnya kita siapkan plastik dan kita ikat di ujungnya untuk wadah air hasil deresan tersebut. Oke, langkah selanjutnya kita ikat dengan tali rafia, terus kita tarik ke bawah agar pohon itu melengkung ke bawah. Penderesannya itu dilakukan sore hari, terus itu ambil airnya diambil pagi hari, jadi dilakukan semalam ya, didiamkan. Nah, ini hasilnya, kita tarik aja ke bawah. Seperti ini. Diusahakan batang jangan sampai patah. Oke, setelah selesai seperti ini kita diamkan aja selama semalam. Kita ambil besok pagi ya teman-teman. Oke. A few moments later. Nah, dan ini sudah pagi hari ya teman-teman, kurang lebih jam 7 pagi. Ini dan ini hasilnya lumayan banyak teman-teman. Oke, langsung saja kita ambil. Agak susah ya teman-teman, karena ini ikatnya terlalu erat.